Bisa nggak dia? Kamera sampai ditendang kamera. Kamera aja. Kali ini kamera nggak aman. Sekarang. Oh lu udah ampun pri ampun pri lu. Enggak. Lu terus-terusan, Cok. Ampun pri, ya pri, mah kalau gua jempol kayak pala gabus jempol. Ya ketawa lagi. Gua kecengin lu. Bisa. Udah kan. Sekarang ada Bang Marco nih. Kalahin dulu tuh Bang Marco, baru lu nyuruh-nyuruh kita ya, geng. Iya, benar. Kepala geng kita itu Bang Marco, bukan lu. Oh, lu mau action. Ah, tuh Bang Marco tuh. Sekarang lu lawan dah tuh Bang Marco. Ampun Pri, gua takut sama lu Pri. Gua takut campur bunyi. Mau lu jatuh. Pengen dicek. Gua nggak tahu kalau dia mulai. Jangan gitu dan gua pengen ditekel. Iya, jadi. Jangan gitu. Hindari. Itu gua di belakang. Nggak bisa bang, gua. Ya. Marco, Marco. Nih, lu lihat berdua nih. Marco wajar nih. Bukan yang udah lah. Bang, Kacau. Kacau lah. Kurang kelihatan bang. Bang, kelihatan bang. Air ini. Iya. Udah. Tadi pas dia bilang nggak beri. Sengaja lempar kenain gua. Lawan nih Bang Marco. Tunggu. Kira kalau ini nih, Bang. Udah ketan. Oke, Tuh. Itu dia. Berdiri nih. Enggak, ini tadi kakinya Bapak kena Gila ya, kiprok. And action. Oh gitu. Iya. Yeah. Sini lu Marco. Lu berani sama gua? Apaan? Apaan? Apaan sih dia? Ya Allah. Astaga. Parah banget dah. Ya udah. Kiprok. Habis dia nih, udah air udah action. Oh gitu. Iya. Yeah. Lawan. Marco. Lu berani sama gua? Lawan. Hah? Lu lihat nih berdua nih. Aduh. Ya. Kopi dong lu. Iya maaf, gua gugup Pri di hadapan lu. Yang mulia Japri Yansah Kevin. Gua aja lu. Ampun. Ampun Pri. Oke, kan. Ampun. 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 Cut. Di sini tinggal lu mau salah. Ya. Bro. Gua mata gini. Ya, kaki dari situ. Bro, and action. Ampun Pri. Kok gua jadi takut ya di sini ya? Iyalah. Lu enggak senang. Di khayalan gua lu kagak ada apa-apanya. Iya, Pri. Hah? Gua. Aduh. Cut. Brengsek lu Pri lu. Berani ngegebukin gua di dalam khayalan lu. Gua ngajar lu sekarang, gua hajar lu. Entar dulu, Bang. Enggak. Ini dunia khayalan gua apa masih udah dunia becet? Bro. Ini lain, Bro. And ini dunia nyata, gitu ya. Oke, bro, and action. Kurang ajar bener lu Pri lu. Gua digebukin apa bawa bonyok di dalam khayalan lu. Brengsek lu. Entar dulu, Bang. Ini dunia nyata gua apa dunia masih khayalan gua ya? Apa sih dunia khayalan? Gua ajar nih. Parah banget. Diblok balik lagi sama dia anjay. Tunggu, Bang.